profesor, członkowie Fidesy Tratio, wszyscy obecni na tej mszy świętej według ich tytułów i godności, drodzy artyści, pani dyrygent. Zaiste osobliwa to chwila dla nas wstępujących do Fidesy Tratio. W imieniu osób przyjmowanych dzisiaj do Uniwersyteckiego Stowarzyszenia Fidesy Tratio pragnę gorąco podziękować za poświęcenie naszych szat, a przede wszystkim za zgłoszenie naszych kandydatur, za zauważenie naszej obecności w świecie i uznanie nas godnymi przynależenia do tego zacnego uniwersyteckiego towarzystwa. Pozwolicie Państwo na akcent taki bardzo może osobisty. Nigdy nie myślałam, pisząc kolejny artykuł, sięgając po kolejną encyklikę, nie myślałam o członkostwie w czymkolwiek. I przyznam szczerze, że do niedawna nie wiedziałam nawet o istnieniu stowarzyszenia. Kiedy zaproponowano mi wejście, dokładnie przeczytałam statut, regulamin i zdumiałam się wielce. Dlatego, że kiedy wyszła encyklika Fidesy Tratio, miałam odwagę, zanim ktokolwiek jeszcze podjął jakiekolwiek komentarze, skomentować ją. I był to taki komentarz, na który zwrócono uwagę. Dzisiaj, w 12 roku od śmierci niezapomnianego, świętego już Jana Pawła II, to nasze wejście do Fidesy Tratio, to moje wejście do Fidesy Tratio traktuję jako jeszcze większe zobowiązanie do tego, aby to wielkie, piękne i bezbronne dziedzictwo świętego Jana Pawła II, zawarte nie tylko w Fidesy Tratio, ale na tych 85 000 stron tekstów, które pozostawił, uczynić bardziej własnym, aby je bardziej poznać, przyjąć i pomnożyć. W tym świecie takim, jakim on jest, czyniąc z tego dziedzictwa swoiste antidotum na głupotę świata, które jest mnóstwo, na terroryzm i na te wszystkie bezeceństwa, z którymi przychodzi nam się mierzyć. Jan Paweł II był i jest aktualny i wskazujący nam i wskazuje nam w dalszym ciągu drogę prowadzącą do świętości. Pokazuje piękno chrześcijaństwa. I tym pięknem chcemy emanować i chcemy nim zarażać wszystkich spotkanych ludzi. Dlatego bardzo sobie cenimy wejście do stowarzyszenia. Pani profesor, spróbujemy nie zawieść nadziei związanych z naszym wejściem do Fides. Jest to wielkie święto dla nas, ale myślę, że również dla stowarzyszenia. Dziękujemy, że ta uroczystość może się też odbyć w trakcie mszy świętej w tym starożytnym, pięknym, historycznym kościele. Wielki Bóg zapłać.